jagi ngaji sastra, napi malih panalon-narang. Luh agung adin titiang. Yén rerehang titiang, kawéntenan adin titiang. Anak mautama, anak jegég, anak ruwet. Nika té makawinan dados sisia mautama. Ratu Déwa. Nah, Luh Rarung, adin makané paling sayang. Nang lagi merasa bagus, Luh. Ané ngranang yang mbok bengong. Yén irga moyang ké, adoné padéwékan Luh ké, kénkén jani sasak Ida Sang Hyang Widi. Ida Sang Hyang Widi sing nyén mbok séda, widyadari né ada di swarga loka. Ané ngranang yang mbok bengong kecil. Jeg makebian lén yén. Asané adané di bongkol yang Luh. Risasan yén nang Ida. Déwa Ratu. Mangkin matiosan kawéntenan Ratu ring jaba. Sampun Palungguh Ratu Ida nincap punika pangrangsuk makasami. Wali walunata ana mawénten ikanang saba menawi tan kaya apa kata. Kayun Palungguh Ratu sapunapi? Yan bida-bida risa puja sira walunata. Ri sampun jangkep pangrasa kurang raja putra kang kadiang. Yén rerehang titiang mungguing rasa wibawa. Risasat Ibu Sang Hyang Durga Birawi nyelantara nyangga sarira. Lepaken antuk para panjenengan. Wai, kita mutu lah, iya, iya, sama. Titiang pinaka panyuwani sampun nampek ring ajeng. Prasangga hojah ring pawecanan Palungguh Ratu. Indik napi? Titiang sampun. Ida pin mangalih gumine cara di sembuh. Asing di alih, asing di alih, ya suba ada, ya suba ada, yang iriang, ariang, eriang, siriang, eriang, ariang, eriang, siriang, eriang, ariang, eriang, siriang, eriang. Luar biasa. Aduh. Bareng ngecak. Ngecak tuh asal, tuh asal musuh. SMP. Oh. Bisa bahasa Inggris. Lagi sekali cak. Yang semangat. Cacak kaki kau. Luar biasa. Jadi, respon kasih semangat untuk segegong tukang cak. Luar biasa. Terutama anak alit niki. Bracok. Bracok. Ki bracok ya goblok. Derek. Derek puso nih terus. Aduh. Bisa saya kira terus. Bébék saya kira apa, Gus? Bébék saya kira apa? Dak. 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 Ah. Bébék, bébék mengkepu. Daki. Bébék sing ngidang kijo. Dak. Hah? Dak. Bébék di pura, Gus. Dak. Ah. Bapak pis sing apa? Kanggo gitu. Banyol penonton ke penari. Aduh, luar biasa. Ada apa? Bangsa tata eling ring Ida Sang Hyang Widhi, masarana banten banten madan eling. Eling aturan bakti ring Ida Sang Hyang Widhi. Belajar. Cita itu dadi manusia patut saling hormat, menghormat, mengerti dalam kehidupan manusia. Beli, ya, dija penonton yang nyane. Tangguhan sambrah. Coba beli. Namuh dija ada unduh. Engkén, jeneng cigene cara bangké majalan, orang beli bangké didong, orang beli nu idup boya. Kau jar uling jeneng bang wanda. Jeneng kicepin latik sing makan-makan. Meh. Ganti magiat yang beli bang wanda nyama ganti magiat. Lapis perangkat ditampung sing nyak mabelanja. Yén beli majalan cikeket, majalan duang tindak ke ijen. Yén beli. Yén cang angon beli nyama mabesen cang aja beli. Ada ambil ada nak mentik kini di Mercapada. Man, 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 ada apa pesen itu? Rwa Bhinneda. Ada di mana Rwa Bhinneda? Benar, ada yang beli melajah, selesai mau wirama, kamu main, ngaba, oh, ngaba ada madan buku wirama, apa, ini kepala wakil, apa, apa beli. Dong sing binang resep nang abedik, isin nontonan nah. Ada beli ini di mentik di Mercapada uliannya. Iya, si uliannya doang. Ulian rerama, ada bapa ngelawan mémé. Ditu lantas, Sang Hyang Tri Eka Buana, oh, ngotuang lalu satu madan dadua, Rwa Bhinneda nih. Wayah, oh, Rwa Bhinneda. Rwa Bhinneda doang. Ada kangin. Ada kau. Oh, ada jelék. Ada belah. Oh, makejan, kami si pang tawang. Si jelék deh. Jelék nama beli, melah, melah deh. Meh. Pas. Pas, pas. Kéwala kéné merdeka beli. Lah jadi introspeksi diri nah. Arti introspeksi diri dulu. Arti mulat sarira kembali. Belut sarira, belut awak beli malu. Dija jelék né, dija luung né. To pang beneh pelajin malu ragané raga Sudarma. Ngoyak, ngoyak. Kapan kali di punyanyo? Nah, dini ban awak di sinkronisasi pang ada. Artiné saling melengkapi. Artiné saling mengisi. Luar biasa, gitu. Wayah, bungut cubadak, uling badak. Bin, bin orang. Tawang beli datang itu. Jani uling cara asmara, lan uling seni iraga belajar introspeksi diri malu. Alih tanda Sang Hyang Agama di arga-arga. Artiné sing dadi saling cacat, sing dadi saling. Apa, apa? Dadi parisada. Apa, apa? Apa lebih? Sing ja kéto lawan. Yén aliang ida dané di sembung, yang suba pradnyan-pradnyan, suba wikan. Makejang, suba wikan. Makejang, suba madasar. Madasar, bani madan malajah. Jalan beli ke kéné, apa beli main, lek-lek ati ke beli bumi ke Klungkung, main apa ke kéné. Ngapa? Cang udah, cang mau takon. Gelah sing ada lagi beli. Cai, Bang Tawang Cai. Sesana naké ada kang malu. Sesana di dia. Sesana nyén, Bli. Bli ngaos. Mara dinggah biru. Engkén. Cang sing ada lihat sesana di apa? Sisai. Artiné pinaka gedung, ada jani sesana pinaka mangkatné nak kéto. Oh. Bicara kematian sesana. Lah, kenapa? Sira niki. Silakan malu. Gelah sing ada lén tabing mijang Kediri Pura. Iya. Patih Maduri. Bener. Aduh, telekodok kamu. Ah. Ngawang-ngawang telekodok. Munyi apa to? Sajan beli sing. Kadén beli nak ngodok ajak kayu. Sing dadi bener kéto. Dané Gusti. Dané Gusti Patih. Bener. Aduh, Gusti Patih aling-aling Kediri. Rekrian di Madri, Madri. Matur-matur beli. Betul. Jadi, iya. Sama medal gelah apang maparabawa. Inggih, inggih, patut sapunapi titiang. Tepatné masaput poléng. Nggih, ané masaput poléng. Ané masaput poléng. Panjenengané. Ada sinan. Oh. Sampun jangkep, Ratu. Jani banyak-banyak sampun atur titiang. Sané istri-istri. Langsung ngrereh kulian perwan itu beli. Keredokan muni. Gong ijo di cinta. Jak ida rokok dong gitu. Suaranyané manis. Manis mulus. Tedang. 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 Ah. Tedang. Ah. Ngawé lena. Yén suba dadi medhot. Tujuannya saya. Makampuh sarwa sutera. Busana nangat. Luir kadi Sang Hyang Raditya Desa. Masih muda, Pak, masih muda nih. Bajang. Ini bajang. Mau tinju lu. Aja. Awas gelah. Apa? Pasih di Segara, oh, caranya. Di Pasih. Medan, yo. Iya, di Pasih. Bener. Hah? Yang di Pasih. Yang di Pasih, di Segara. Yang di Pasih, cara lumba-lumba. Luir kadi yang Coba ambilin low angle sekali. Biar dapat. Ini pakai. Biar dapat. Biar dapat pohon beringin. Ah, bagus. Bapak Rabawa. Wih, makan belajar lagi, Jok. Dah, deh. Iya. Eh, bangun. Bangun. Bangun, dia. Bangun, Dut. Yén sing nyemulung perintah itu, heh, bangun. Perintah. Ayo. Perintah bos, harus diikuti. Ini lah masalah. Ini. Bener. Kuliah nang kolam. Bangun, Li. Ah, Paman, Paman aja datang. Ini jani apa ke mau?